nan e asak hkrung ai ja chyum mungga langai hti na nngai. 117 lang na Shakawn Kungdawn laika, kaji 1 kaw na 2. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Haleluya. I sing praises to your name, oh Lord, praise to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praise to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. shara kaba lata la ai, ja chyum mungga hpe anhte rau sha jawm hti na matu yawng hpe saw shaga dat ai law. Ehpesu ni shagun dat ai mungga daw 4, kaji 12 kaw na, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shakut shakut nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Anhte nga nga hte gaw dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hkungga hpe hpyen lu nna, gumsut re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn lam ai gawng shingyan a manam hkap lu hkra, rai na rai nga ai. Shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga ai hte, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai, hkalem hkalau ai, hpaji hte maren, mu ngu ai, sharin shaga ai lam shagun, gadau dap ai hte, nhting nhtang hkrum hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ma ga ai. 1 Korinhtu daw kaba 3, kaji 9. Anhte chyawm gaw Karai Kasang a shingdep shingtau ni rai nga ga ai. Nanhte gaw Karai Kasang a yi hkauna hte Karai Kasang a wa hpang htingnu rai nga ndai. Amen. Ndai ahkying ten hta e, dai ni na anhte hkam la na matu, wenyi malu masha hpe e, hkam kaja ai nawku hpung ngu ai mungga hpe e, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe la sa wa na, anhte sara kaba Chyang Maja Tu Shan hpe anhte kabu gara lahpawk dum let hkap tau la ga law. Ai, kabu gara hte hkap tau la majaw grai kabu sai. Yawng ngwi pyaw nga mu ga, ngu na shawng shakram ai re. Ya de, December 24 hta na du ai. Rai na, hpawt de bai rawt wa na, 23 ai shani, Myitkyina bai du na re ai, kalang ta, Yangon kaw, bat lahkawng a jahpawt 29 du ai kaw na, ra lam ni hpe loi mi galaw da ai na, bat 3 a jahpawt jau jau na nbungli hte bai rai na re ai. Bat 3 a jahpawt na nbungli hte ne yang 4 a shi gaw nbungli n nga sai Myitkyina de. Bai na i, bat 3 a shana nan gaw anhte KBC EC ni tsup sai. Dai shaloi nan du ra ai hku re ai. Ndai gaw du nga ten hta e, nanhte tsawra ai kanu kawa hpung masha ji nban, grai kabu gara hkap tau hkalum la ai tsawra myit madun ai. Nta kaw mung, KBC amu madu wa gaw ngai hpe hpung sat ai. Hkaw du sha nang ya, hkaw daw hkaw mung wa sai nga yang, dai gadau kadai hte nga, ngai hkrai re nga. Taw shai gaw kadai shadu jaw nga, hkum tsang u, shi gaw grai tsang nga zawn nga. Ya ngai atsawm wa tsun na, grai ndai gaw ra n rawng hkra hkalum la, lu na sha na, sha n ma lu n ma, ngai sha ai lu wa mahtang sum ai re. Daw jaw daw ya ni dang sai, ngu na tsun mayu ai re. Grai chyeju kaba ai, chyeju magai du mayawng hpe Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngu na ma tsun mayu hku rai sai. Rai yang gaw, dai ni Karai Kasang a chyeju hte e anhte rau sha, tinang a magam bungli tinang n rau n htau re ai kaw na bai zup let e, nawku daw jau ten hta e Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hkaw mi mung anhte jawm n-gun la di na matu rai na re. Shinggyim masha ni gaw, hkrum ai hte shakram ai, hpa baw tsun ai, kaja nga i? Kaja nga i, kaja nga ai. Ang gaw, nta masha ni kaja nga i? Nta masha ni mung kaja nga ai. Grai grai kabu ai. Kalang lang ai hpe ya, nta hkan na ni, du ai ni, chye ni ma san ai nga. Shara kaja nga i? Kaja nga lu nga. Mu gaw mu ni gaw yawng kaja nga ma ni nga. Kau, mugawng ting na yawng kaja nga ngawng ai aw. Kai yak sai e. Yawng hpe gaw lit gaw ama hkam na gaw yak rai timung e, hpa baw da, o yawng kaja nga ai, ngu ra ga ra nga e. Rai n rai gaw, nambat lahkawng hta rai sai. Yawng kaja nga ai, e, yawng kaja nga ai. Ya, KBC de du ai ya mung, hkap san na ma ai. TKBC kaw na ni gaw, yawng kaja nga ma ni? San chye lu yang, kaja nga ai, tsun na, yaw. Yawng hkrak re, kaja nga ma ai, e. A tsawm rai nga ma ai, e. Wa tsun na re, dai gaw, n chyu dai, galoi rai timung e. Ra nau kaja na n gaw magaw, kaja nga ai, kai, na n hkrum ai ga, ga na sit ai, kaja ai, kaja nga ai. Ya ma gaw gade rai sata? Ma gade lu n lu san ai wa mung, hpa majaw san ai kun gaw n chye, anhte a ndai hku hkau lam hta, ma gade lu yang gaw gade lit la na bau ya na nga mung gaw n rai nga ai. Rai timung, ma gade rai sata? E, dai san ai gaw anhte a ndai grai hku hkau let shada kanawn mazum nga ai, ngu ai a lachyum rai nga ai. Rai majaw gaw, hkam kaja ai ngu gaw grai ahkyak ai. Rai yang gaw, rau hku hkau na anhte Myen mung hka hkan gaw, rau n hkrum ai loi na na bai hkrum jang gaw kaja nga i, rau dung rau nga re yang gaw, hkra hku sha sai i, sha ngut sai i, san ai. Dai gaw grai shada da hku hkau nga rai nga. Rai nga, shan hpraw la langai mi gaw, Myen mung kaw sa, hotel makau kaw sa, ha, tsa byi la, tsa byi la, tsa byi la ngu, tsa byi la ngu, hpa bung ngu, hpa di tsa byi byi la, san i, dai hku, dai hku re, anhte gaw dai hku hkrum yang, hpa rai timung e, dai hku nuk sat ai re, i, dai hku shakram ai re, hti mu hte, tsa byi la, e. Ai shiga zuphpawng hpawng, zuphpawng hpawng nna shi ndaw gan pru na, ndaw pru na, gan sa wa, rai gaw, la ngai pru wa, ha, tsa byi byi la. Ndaw pru na wa hpe mung, tsa byi byi la, nga jang gaw, tsa byi byi la gaw yawng hkan n mai la ngai hku re ai gaw rai nga. Rai yang gaw, ndai, kaja nga ai, ndai gaw, grai hkrak ai hku re, hpa majaw, hkam kaja lam gaw ahkyak nga ai, ngu rai nga. Grai manu dan ai. Hkam kaja lam gaw grai ahkyak nga ai, ngu hpe, kraw kaw na tsun nga lam rai nga. Dai majaw gaw, masha gaw hkam kaja lam grai hkan ai. Hkam kaja lam grai hkan ai. Ya ngai gaw du yang e, Japan ni gaw hkam kaja lam grai hkan ai nga. Rai na re, malu masha ni hpa hkam kaja lam de shang mana, mana maka hkrak re, Japan gaw hpa, nga ni, shan ni, katsing sha hpa na yawng hkrak re, hkam kaja lam hkrak re, nga tsun ai i. Rai timung, ngai tsi rung jaw n sa yu re, tsi rung gaw masha lamang n nga taw yang chyawm gaw hkrak re ga re i. Dai tsi rung gaw ngai n du yu ai i. Tsi rung lamang na tsi ga taw yang chyawm gaw dai jaw mi mi re. Matsi ga ataw ne a tsi rung langai mi lawm i, dai gaw tsi ga jang gaw, yawng hkam, hkrak re ngu gaw le mi yak ai hku rai nga. E, hkam kaja na. Dai majaw masha gaw, hkam kaja na matu, hkam n kaja lam n byin wa na matu, grai makawp maga ai. Grai makawp maga ai. Dai ni mungkan gaw hkam n kaja wa ai da. Mungkan gaw amyu myu byin wa, hkam n kaja dai majaw makawp maga, protection galaw ai. Grai makawp maga nga ma ai. Ya dai ni ngai tsun na gaw, hkam kaja ai nawku hpung, ကျန်းမာသောအသင်းတော်, သန်စွမ်းသောအသင်းတော်, healthy church, i, hkam kaja ai, hkam kaja ai nawku hpung rai na matu re ai. Hkam kaja ai nawku hpung byin na matu gaw, ndai kaw shang lawm ai langai hkrai langai hkrai gaw, manang wa ntsa hta anhte a mu ai lam hta, tinang a gawng kya lam hpe tinang na galoi mung sharai la na, manang wa hpe n-gun jaw nga ai masha ni rai ra ai. Dai rai ra ai. Dai hkyak ai, anhte healthy church a matu dai hkyak ai. Ngai buga hpung langai mi gaw chyum lai ga, chyum lai, lami chyum lai ga kadun wa sharin ai. Dai gaw, buga hpung dai ni, hkum manga ni Jubilee galaw na. Hkum manga ni Jubilee galaw nga na, ngai hpe gaw, yubak mara hte seng ai, nga na, lahpawt mi tup, ngai e, chyum laika ni a hprun shangun, Mara alai shangun re hku rai nga i. Mara alai nga ma chye nga le e, hpa baw yak ta. Manang ni mara alai nga maw kai, alai chye gaw, ngai maw achyum laika hte na mara alai e. Hkaw, sharin lahpawt mi tup, hpaw hku rai nga. Ngu, anhte hkring, shacha gaw, salang langai mi, nye makau sa wa. Kai, sara dai na, dahpawt na, yubak mara de tsun ai sara nang tsun ai chyum laika ni hkaw, mana makau hkrak ai da. Mana makau hkrak ai da. Anhte nawku hpung gaw mana makau hkrak sai da. Sara ga baw dai, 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 dai gaw, wung e htingbu wa gaw atsawm hkra sai. Sara nang tsun ai dai Shawlu hte seng ai lam gaw, anhte kaw na ahkyak ai gaw, wora num wora ni re. Wora ni gaw atsawm hkra sai. Shi gaw ngai mung n hkra ai. Ngai jahpawt tup tsun ai, shi gaw ngai mung n hkra ai. Manang ni gaw chyu hkra. Manang ni gaw chyu hkra i. Dai mi hkra na maw mung she n yen kau na e, na hku i. Grai chye yen ai gaw. Masha gaw i, grai chye yen ai. Mi kaw na masha hta nan nan gaw, ndai yen na matu gaw, bawnu gaw, grai hku, Karai Kasang gaw dai hku hpan da ai le. Galawa maw yang, shi grai shi lata madi wa i, n machyi hkra, yen ai. Lama ma sa wa yang, hkap yen ai. Dai yen ai gaw kaja, rai timung, mi na zawn, nga manga tinang gaw ngai mung n hkra, nga mana, ma hti shi yawng grai, grai ka da hku rai nga sung, ndau gaw, dai gaw tsawmra hkra sai hku. Ndai ga baw, ndai chyum ga gaw, wora jan gaw tsawmra hkra sai. Ndai hku manam ga matsing da na, grai n-gun lu ai, da i. Ngai, buga hpung langai mi gaw nga taw yang, buga hpung dai gaw, lahkawng ai mi gaw, ga gaw grai kya kya, kya kya nga na she, nang poi shingra langai mi gaw she, shi hte chye ai shi manang langai hpe she, kayat sat kau ai, a masan de le. Kayat sat kau na hpa n re na nga hkawm, yet chyi sai gaw, myi sai gaw, myi re gaw htawng rawng sai, htawng gade kun rawng ai. Htawng gade kun rawng, gade ning kun rawng ai, rawng na bai pru wa. Bai pru wa re, pru wa mangai n chye. Rai she i, lahpawt mi gaw anhte la hpawng hpawng nga, pawt la, la hpawng nga, nam gaw hpawng taw nga. Rai she, sa wa ra, nawku hpawng, garai n hpa yang, aw, ya nang galoi gara hku, ya hte, mani pru wa re shara, Karai Kasang chyeju de pru wa sai. Aw, kai kabu sai, kai kabu, rai sai, hkaw nang bai pru wa. Ya, ya, pa nyung. Sha ngai dai hpaw sakse hkam mayu le, aka hkrai hkrak ai gaw, ala, manam gaw hkrak sai ya nang, dai zawn manghkang pyi na htawng rawng, htawng rawng kaw na pru wa, pru wa hte ya sakse hkam na nga, grai hkrak sai, grai hkrak sai, ngu she ngai wat, pru kaning hpa ning galaw na shi sakse hkam na matu galaw shin sa. Kaja wa she sakse hkam wa sa. Sakse hkam wa, hpa baw hkam wa ta ngu she. Mara ngu ai gaw, mara ngu ai gaw, nkau mi galaw shut ai hpe mu na htawng bang ai ni mung nga, ya ndai gaw dung nga ai ni mung, ngai hta grau sawng ai mung lawm yang lawm na, kai sakse hkam ai wa she, mara lu ai gaw ngai sha n re, nanhte maren sha re, ngu hku she hkam wa sai e, hka ya ngai, la nta wa, atsawm agawm e na myit malai lu hkalup hkam ai gaw n rai sa, nanhte maren sha re, ngu ai lachyum hku she, grang a sakse hkam wa, tsun mayu ai gaw, tinang a dai daram, ngan tinang kayat sat na htawng rawng na bai pru wa ti pyi naw gaw sakse hkam ai gaw n di n da naw nga, ngai yu se la nta wa galai shai lam gaw nau n nga ai ngaw, bai rai na ra ngaw, manghkang bai byin ai. Manghkang bai byin ai. Tsun mayu ai gaw, masha gaw, tinang a gawng kya lam hpe tinang shawng myit na, sharai lai let, manang wa hpe e, anhte shagrau let, shara jaw ai asak hkrun lam hkawm ra ai. Anhte Myen mung na masha ni gaw, ndai tinang a hkum hpe tinang shawng mara yin la na n re sha, manang hpe shawng mara shagun na matu gaw, kaji ai kaw na sharin ya kanu kawa ni? Sharin ya. Gara shadawn, gara shadawn tsun ga nga yang gaw, ma langai mi kagat wa kasup ai. Kagat let shadaw gaw baw adawt na dai gaw galau na hkrap taw ai. Hkrap taw yang kanu hpa baw ta, shadaw ndai nga shadaw hpe kayat dan ai i. Shadaw hpe kayat dan ai, ndai rai nga ai. I, hpang hpang ma mung e, gara kaw adawt la, dai hpe kayat ya yang she, ma gaw myit pyaw wa. Ning re ai kaw na anhte kaba wa. Rai jang gaw, ma de a myit masin kaw na nan nan, shi she kagat na, shi she adawt la, rai tim, shi gaw mara n lu ai. Shadaw mahtang mara lu ai. Dai hku rai wa ai. Dai kaw na anhte a sharin achyin ai lam gaw shut taw nga sai. Shut taw nga sai. Dai majaw gaw, dai ni anhte a healthy church ngu na byin na hta e, ahkyak ai gaw, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 3 hta e, hpa baw tsun ai ta? Manang wa hpe tinang hta grau na shakawn na matu re. Shakawn na matu. Manang wa a ra ai lam she tsun ga nga yang mawk, dang tsun ai ma n re law, n dang tsun ai. Rai timung, manang wa a lam hpe tinang gaw, tinang hta grau ai, ngu hku na anhte myit na shakawn na matu tsun nga ai re. Ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, myit nem ai hte langai hte langai, tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Tinang a hkum hte manang wa hpe shagrau sha-a nga mu, ndai hku tsun nga ai. Myi sha hti mat wa ai Chyum laika hta, Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai ndai nawku hpung hpe shagrin jat na matu, anhte gaw nambat langai, anhte hpe shagup shatsup ya ai da. Shagup shatsup ra ai ngu ai gaw, anhte mahtang gaw n hkum tsup ai majaw rai nga ai. Dai kaw e ra nga ai n-gun lagaw di bang ya nga ai. Ya anhte TKBC gaw asak 10 ning jan sha naw re, nau wa n dawt mung garai hkum rai yu mu, i, rai wa na ra ai. Rai tim, anhte gaw dai grai naw kaji hpa, dai hku ma n re, sa wa ra ai daw de gaw sa wa ra, du ging ai shara gaw du wa ra ai. Manang wa hpe tinang a asak hkrung lam hta shagrau let, anhte nawku hpung hpe hpawng de na matu, gaw de na matu re. Dai gaw nkau hpe hpung up, nkau hpe kasa, nkau hpe kabu gara shiga chye hkaw ai. Ndai. Hkra kun le gaw prat tup hkawm ai le. Hpung up n chye galaw ai da. Dai daw let ma jaw mung n chye da. Poi daw jaw yang mung n hting n htang rai wa ai da. Shi hkawm na, n hkawm yang machyi wa ai da. Hkawm na, hkra kun de hpe ngai nkau mi chye i, Jinghpaw masha ni. Prat tup hkawm ai. Ya du hkra naw asak hkrung ai, asak 90 jan sai. Rai yang, kabu gara shiga hkaw ni mung grai hkaw ai. Kabu gara shiga hkaw ni manang gaw n-gun rawng ai, manang hpe myit masin hkra hkra lu hkaw ai. Rai tim, grai lang, up hkang ai hpareng hparang de bai gawng kya chye. Up hkang ai hpareng hparang manang ga byin ai, ndai maga hte gawng kya chye. Ning re ai ni, dai ni anhte kasa ni, nkau mi gaw sha shadu grai chye, nkau mi gaw n chye. Nkau mi gaw shadu ai gade, shadu timung e, mana maka mu ai nga ni, u shan ni hpe n mu hkra nan chye shadu mung naw nga. N shadu ai sha dai hku dan sha ya, jahkut kakang na sha dat di pyi mu na hpe, mana maka hkum hkra bang na n mu hkra nan di ai chye mung naw nga ai. Dai majaw gaw, chye shadu ai ni nga ai, n chye shadu ai ni nga ai. Sha chye ai chyaw rau bung ai, anhte yawng rau ai rai, i ngai kaw na hkaw, sha gaw ram ram chye ai, rai timung, atsam marai n bung ai, sha mung nkau mi n bung ai, nkau hkai lu sha, nkau na nau n lu sha i, dai hku re. Dai majaw gaw, ndai ni hte anhte gumhpawn na galaw ai re, nawku hpung. Rai yang e, anhte TKBC gaw Japan kaw de da ai rai sai. Hpung masha gaw law malawng gaw, anhte KBC kaw na hpung masha ni du wa ai, kaga denomination kaw na du wa ai ni shang lawm ai ni lawm ai. Ndai hku gaw de da ai re ai. Anhte gaw KBC ngu na mying hpe la nna, Jinghpaw Mawhka Lup Hpung Ginjaw a ndai hkrang masa lam hku nna sa wa ai nawku hpung ya nnan hpang let kaba wa dingyang re ai nawku hpung rai nga ai. Rai jang gaw, Dai ni anhte rau sha hpawng de nga ai ni, shada shagrau let, shada n-gun jaw let, nawku hpung hpe anhte gaw de na matu ahkyak ai. Ngai Chyum laika kaw na ga shadawn langai hpe tsun na, nang kaw ngai reference jaw da ai. Langai Hkawhkam laika daw kaba 13 hta rawng ai re. Langai Hkawhkam laika daw kaba 13 hta rawng ai. Ndai hpe e ngai hti rai na, ngai mung, manang ni hpe gala, manang wa langai hpe gala mi, tsawmra mi gunglau kau yu ai dai ngai, ndai hti yang ngai dum dum re. Ndai Langai Hkawhkam laika daw kaba 13 hta gaw, Yeroboam hkawhkam gaw, shi gaw Bethela kaw hkawhkam hkaw kadung nga. Shi hkawhkam hkaw dung nga re ai, shi wa she, hkawhkam she re ai wa she, hkawhkam Shawlu mung, shi galaw ra ai gaw hkawhkam bungli, rai tim, hkinjawng bungli sha sha kashun galaw ai. Ya Myen mung, asuya mung dai re. Shi hkawhkam galaw ra ai re. Shi gaw mung hpe up hkang nga ai re. Rai timung e, Myen mungdan na makam masham hpe shi woi galaw ai. Karai Kasang man hta shut ai. Shut ai. Hkawhkam gaw hkawhkam bungli hpe galaw ra ai. Hpung masha gaw hpung masha bungli hpe galaw ra ai. Hpung up gaw hpung up bungli hpe galaw ra ai. Dai hte re. Ya Yeroboam mung shut ai. Hkawhkam hte rai shi. Shi wa na hkum gaw na nawng ai gaw, kai wa na dung dung nga, hkawhkam gaw. Koi shi ahkying mawng ni hpa ni de. Dai hku na he, hkawhkam hkaw kaw manam ga na, bu hkum palawng shatsawm jahtap malu masha ni sha na dung let hkawhkam hkaw kaw she, wa na hkum ga na nawng ai. Karai Kasang masha langai mi, Karai Kasang masha ndai myihtoi wa, ndai lang sha lawm ai. Shawng de mung n lawm ai, hpang de mung n lawm ai, ndai lang sha lawm na, ngut mat sai shi. Mying ma n ka da ai. Karai Kasang masha langai mi gat shang wa, hkri e dai gaw, ka, hpa baw tsun ai ta? Hkungri e, hkungri e, Yehowa ning nga ai. Yoshia mying wa langai mi Dawi a dap lakung hta shangai wa na ra ai rai nna, ndai wa gaw na a man a manam pyaw ai nat nawng ya na ra ai. Tsaw ai kawng ni hpe hta hkinjawng ni hpe nang sat nawng ya nna, masha n ra mung nang hta e nawng ya na mara ai. Dai shani jang, dai kumla tawn da nna, Yehowa hkang da ai kumla ndai rai nga ai. Dai hkungri gaw ga wa nna, dai ntsa na wan dap ni gaw yun hkrat mat nga ai. Kalang ta Karai Kasang a masha wa, dai Yeroboam wa na hkungga nawng da hpe wa dagam ai le. Ka grau na re ai nje, amut san ai masha langai mi wa gat shang wa, hkawhkam hking, hking mang hking mung n lawm, bu hkum lawng wa anya shara re myihtoi ngang chye hte marai sha ashep ashin a grin ma kagat sa wa gaw, tang gat sa na hkungri hpe kalang ta lata lataw na ya tsun hte maren, wa dagam ai. Mare masha n ra du hkra nang hte bai nat nawng na ra ai. Ya jang lamik kumla gaw wan dap gaw hten na run mat na ra ai, nga tsun ai hte maren, kaw ja wan dap gaw wa da wa se yaw, wat hkawhkam ma pawt sai gaw, hkawhkam ma nang i, ngai hkawhkam wa galaw hpe dan nga ai, ngu na she, shi a lata lataw na, hking mang ni, jau bu ni, ndai wa hpe rim kau mu, ngu na kalak da jahtau let amying jaw ai shi. Jahtau let amying jaw dat ai hte maren lata ndai wa nan nan rai mat sai gaw, gang la mung n mai, dawm la mung n mai, ja ja a katsi, magra yu yang a katsi nga wa, bai, n mai sa, n mai sa, shut sa, ndai gaw ngai shut sai rai sai. Lata si mat sai, katsing si mat sai. Re she shi dum sai, e, Karai Kasang a masha wa e, kaga gaw n ahkyak sai, wora n ahkyak ai, ndai wa ahkyak sai, ndai. Ndai, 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 n mai wa sai. E, ndai hpe mai na hku u, nye lata layung ning sha rai taw nga hpe sha gaw, naw dawm la na, Karai Kasang gaw akyu hpyi ya mi ngu yang, Karai Kasang a masha wa akyu hpyi hte maren mai mat wa, aga, naw tsun mai sai nga. Gai ya, rai sai, Karai Kasang a masha wa e, saw, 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 ya, ngai kaw naw hkan ra je, nang hpe atsawm sha naw hkalum na, ngai n hkan ai, ngai n hkan ai. Karai Kasang ngai hpe tsun ai, hpa mung hkum sha shanhte jaw ai, hpa mung hkum lu, nang mi sa ai lam hku pyi hkum wa, kaga lam hku wa u. Karai Kasang ngai hpe tsun dat ai, e, ngai n sha ai, ngai nang jaw ai kumhpa ngai n la ai, wa sa na, n htang wa. Hkawhkam wa gaw, Mana maga shi hpe hkalum dat mayu ai, mana maga n wai ai. Rai na, rau gaw nhtang wa yang, bai gaw hkan shaga mayu. Adim, laman na shaga yang, bai shaga shut dat ya mung, nhtet n-gup bai pat ma yang kaning rai na, e, mi pyi lata si mat ai rai, ya n-gup pat sai kaw na shaga n mai. Rai yang gaw, wa ma sa, shaga gaw shaga mi. Dai wa shi na lawze jawn nna, wa mat sai. Wa mat re loi dai kaw ai myihtoi dingla langai mi la, gara hku re ta aw, gara hku ta aw, hkaw hkaw ma dai zawn re ta le, ga, gara na myihtoi gara lam kaw sa, ndai hku re sai. Anyi lawze lawm byaw, lawm byaw, lawze, kumhtawn dingla rai tim, tsawmra naw jai htam ai gaw, shachyut nang, shachyut nang. Wora nang gaw mi sa ai Karai Kasang a masha wa myihtoi wa, htaw gai, o kaw na sa, Karai Kasang rawt de mung hpa n hkum sha, hpa n hkum lu bai nga rai gaw, shi yung ba ai hte, jan ja ai hte ren hte, bai wa gaw, htaw hpun baw wa myi hpun pawt kaw dung na le mi, naw ba na le mi, rai taw nga, naw na myihtoi, dai mare Bethela kaw na myihtoi dingla wa du. Ya wora wa dai hpawt, lamik kumla, hkawhkam wang kaw wa shang, nang re, ngai re le, kadai wa chye rai na law, e, ngai re le. Aga, nang, ngai hte pyi n hkrum ta wa, wa mat ai gaw, so ya bai nhtang ga, hpa yin a, e, nang hpe hkalum na, e, ngai n sha, n sha. Karai Kasang ngai hpe hkum sha nga, ngai n sha ai. N mai, n mai, ngai wa sa na, wa sa na de, e, grai naw, grai naw, grai naw, grai naw, grai naw. Nang hpe hkalum mu nga na, Karai Kasang a mungga ngai kaw du ai. Re ni? Jau wa i? Re law, saw wa ga, mai le teng, hkan nang mat wa. Myihtoi wa ru jaw ai lu, dagawt jaw ai sha, i, hkru hkru hpring hpring sha, ren she, gai ya gaw, wa sai yaw, tat ta yaw, bai bai yaw nga hkra ren she, lawze jaw na wa mat sai. Wa mat yang htaw lam gaw, hkang hkyi langai tsap nga. Lam masang, gara hku hkang hkyi ra gaw, law jaw de wa, hkang hkyi sa wa, gumhtawn ai. Hkang hkyi gaw kaja wa yang shi zawn ai lawze hpe kawa sha ra rai nga. Hkang hkyi gaw gumhtawn nna, dai masha wa du kaw kawa na makau dum da. Lawze mung dai kaw tsap nga, hkang hkyi mung dai kaw dung nga ai. Hkang hkyi mung dai kaw dung nga. Gai. E, dai kaw na gara hku bai matut re ai ta, nga yang, dai ni aten n nga ai, hti ga. Hti la, e, dai na, 1 Hkawhkam laika daw kaba 13 kaw na bai matut hti, kaning bai re ai ngu ai. Mana maga myit lawm na zawn re ni dai gaw grai naw nga. Grai naw nga. Dai na atsawm pa hti jang anhte chye na, e, dai ni hkaw kau yang, yawng hkaw kau yang, nanhte ndai Korea zatlan toi zawn lai i? Ya ndai mabyin hpe anhte yu ai shaloi i, ndai mabyin hpe anhte yu ai shaloi, Karai Kasang mashangun dat ai masha wa gaw, kai, nang a sa le, atsawm ya shi ga kang ai le, wa sai. Rai timung e, ndai kaw nga ai, mi kaw na nga chyaru re ai myihtoi dingla wa, gunglau sai, shi hpe gunglau ai. Myihtoi dingla dai wa mung, lami, hpang e gaw hpa bai nga ta ngu she, dai mi sa wa myihtoi wa gaw, Karai Kasang ga ai n madat ai she rai nga, bai nga law shi mung, shi mung dai hku bai mara shagun. Kai, myihtoi hpe hkawhkam wa n lu gunglau ai lu? Myihtoi wa mana maka, nang kaw lamik kumla sa madun ai. Hkawhkam wa hpa baw jaw na nga tim n hkan ai, wa madu wa. Dai jang gaw, kadai gunglau a ta? Myihtoi hpe myihtoi gunglau ai. Hpung masha hpe kadai gunglau lu a ta? Hpung masha ni she gunglau lu ai. Ndai re. Hkristan ni hpe hpunggi ni wa sa na n sa gunglau ai. I, Nawku jawng wang de hpungji u maw na grang na sa wa kawn ga mi kaw na yu pyi ai n rai sai gaw, dai dai atsawm yu mu law i. Gara hku sa gunglau na hpungji wa? N gunglau ai, n dung gunglau ai, n dang ai. Mi kaw dum sai. Hkristan ni hpe gunglau jahten na gaw, Hkristan sha re. Dajum dai hku rawng nga. Anhte TKBC hpe gunglau na gaw, TKBC na pru ai, pru chye, ndai hpe tsun nga. Anhte yawng dai majaw gaw, tinang a gawng kya ai lam hpe tinang mahtang sadi let, manang wa hpe shara jaw let, gawde na, healthy church, healthy church byin wa re. Yawng mung e, ndai hku na anhte jawm gawde na gaw, ahkyak kaba rai nga ai. Ya ndai mabyin gaw e, anhte yu ai shaloi, myihtoi wa gaw, bai sa wa myihtoi hpe, shi gaw n galaw lu nga gaw, shi hpe Karai Kasang n jai lang sai gaw, rai yang gaw, kaga kaw na myihtoi hte she jai lang, dau hpe shi manawn nga, manawn nga. Myihtoi shada gunglau hkat ai, gade a mying ningsang hpe alaga lang na gunglau ta? Karai Kasang a mying ningsang hpe pagawn para lang na gunglau hkat ai le. Hkrit hpa he rai nga lu ga. Manam hpe ndai kaw nga ai myihtoi wa, Karai Kasang a mungga hte Karai Kasang a mungga du ai, nga masu ai le. Ya ngai hpe Karai Kasang a mungga du ai, nang hpe atsawm hkalum mu da. Ke. Dai kaw, byawng sai gaw, mi kawn pyi kaw si nga hta. E, mi kawn pyi law mana law, hkawhkam wa jaw sha sha ngwang ai sa wa, nga nga yang e. Mana maka kaw si na nang jan kaw ja nhpu gaw mawng, rai na nga nga yang, nang hpe hkalum mu nga ai, nga jang gaw, gade sha na ra ngu nga ai, hkan nang mat sai gaw, masu hkat sai. Dai gaw e, manawn hkat sai. Shada manawn ai. Tinang hpe n jai lang, Karai Kasang hte hpe manang wa hpe jai lang jang, manawn wa. Tinang galaw ai lam atsawm a tang n du, manang wa bungli galaw ai lam tang du jang, manawn wa. Ndai yen rai sai, ndai myihtoi yen hpa. Ngai galam mi, nye manang sara gumsan hpe gunglau kau. Ga hku gunglau ta ngai, lahkawng lang gunglau kau taw, ngai gunglau shagu shi hkan nang. Shi grai sek ai, maw nye chye re ai. Maw anhte mugawng kaw hka kaba yang, mugawng kaw na naba du hkra nye chye re ai, lagaw leng de sa. Lagaw leng bawng she magaw hkra jawn ai taw, grai ram ai, n-gun ma ja. Dau hpe ngai gaw ginwang mawdaw hte re. Ngai gaw, aw namsheng de sa ra, shi gaw tumbung de sa na lagaw leng hte. Ngai gaw, ngai pyi n chye wa she grai re ngu na she, nye manang gaw dai hku bai tsun. Anhte namsheng sa lam gaw, dai tumbung sa na lam gaw, wora, namsheng sa gaw hpakan lam, tumbung sa lam gaw danai lam, arim ndai hku lam di e nga. Dai bai she, ngai gaw, shi gaw rawt sa na nga, garai naw, ngai hte rai ga, mawdaw kaw mara na sa na, wora dai shi mai lan hkoi kaw nang nang sa maw yang, ani sha rai sai gaw, da alaga na hku kayin ba taw nga nga. N re lu, tsan ai lu. Hkum tsan u ga le gaw, ngai tsun ai hka, nye manang woi htawk hkan law, dau mung, gunglau law ma dau mung. Rai nme, an lahkawng woi gunglau gaw, naw ram ai law, naw ram ai law ngu sha, an lahkawng mawdaw hte sui re, shi u dat jahkrat ta, shi u maw, lagaw leng hte bai sa maw. Dai rin da sai ke n nga. Ngai kau ai mawdaw pyi naw gaw, ndai jip ka maw ai na, CJ5, ndai horn n ra li, grong, grong, grong nga, yawng yen ai. Dai gaw, ngai dai gaw jahkrat da de na, shi gaw lagaw leng de sa maw. An lahkawng gaw pyaw sha mawdaw hte re nga gaw, htaw namsheng gaw, gai, manang gaw nang lam gaw n ngut jau, mahkrai gaw n ngut jau, hpai, hka rap, hka rap, hpai, dat mi mung n lawm, hkying 9 jan 70 hta she, dumbung ga de Abram du wa hku rai nga. Ai she, dai galam mi, dai mashi n shari. Rai, dai dumbung kaw nan ai she, hpang e hkawng masum ning na, chyeju dum poi nga, shi lagaw leng hte wa da nga, lagaw leng hte wa na nga she, hkum wa law, mawdaw hte rau rai ga, ngu ngai bai gunglau sa. Gumlawng shing bai cross ai. Cross hte lagaw lang hpe she shingdu kaw she ndai hku gyit shakap, jip ga shingdu kaw gyit shakap, trailer hte. Trailer kaw gaw nang kahkum si da, hpaw taw, nyaw taw, yawng re ai gaw, ulu dwi si da, n-gu da, hpun da yawng dai gaw, gyit shakap da trailer hte rau grang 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 wa se. Wa ring she, lam kaw she, nagu kadung grai law ai gaw, kadawng de mi yu gaw she, wa gaw lagaw lang kai mi kayin na wa she, ngai brake manam gaw shaja kabye ai she, brake master pam baw mat sai, brake mashi daw bu. Kai, rai tim ding yang hpe she, ngai gaw lang da gear kaba, gear ba kaba bang na yu mau se. Aw gaw du, aw gaw du rai she e, dai hpe galaw la, rai tim hpa n ra dai re gaw, brake gaw hpa n ra, dai drum shock hpa n ra, ngai law, transfer bang na 1 hte yu na, okay, hkum tsang, ai se. Kai bai lung sai gaw, bai lung mat wa, brake sha baw ai hkum tsun, wora dai master pam ji pik man. Lung mat wa ai hte master pam ji pik nna motor hkring mat sai gaw, bai nhtang mat wa, brake n nga, trailer wa magaw, ren gaw, shi na lagaw lang gaw ndai hku gyit da rai nga ai, trailer magaw mat wa, bing ndai hku magaw mat wa, shi bing gaw ndai hku ning rai mat wa sai. Le dawng, dawng, dawng man dawng rai mat sai, bing gaw, yawng, sai, lagaw le mung magaw, bing mung yawng magaw mat. E, shi hpe masha ni lam a gunglau yang gaw hkan na n re, ngai hpung up sara manang gunglau ai majaw, madat ai rai nga i. Hpung up sara hpe gaw hpung up sara gunglau ai byin ai law, dai majaw dai hku re. Ndai hku, dai ni anhte a nawku hpung hpe jawm gawde sa wa ai, ngu lam hta e, hpung up sara wa, hpung up sara gan da gaw, ya myit sha anhte chyum laika hti sai. Hpung masha gan da gaw, ningbaw wa shi gan da gaw, mung madu kunhting dai hku na anhte gaw, jawm na sa ai baw re ai. Madung gaw, Yesu Hkristu a dahpawt sha anhte chyum laika sharin ai gaw e, Korinhtu, Yesu Hkristu kaw na tsawra myit hte, Karai Kasang kaw na tsawra myit hte, shada n-gun jaw, shada shading sharai, rai na anhte gawde na ndai kaw hkyak ai. Ya, Ehpesu laika daw kaba 4:11 tingnyang hti mat wa shaloi, anhte hta e, jawm gawde lam hta, jawm gawde sa wa lam hta e, ma zawn n re sha, agung alau byin yang ma zawn n re sha anhte jawm sa na hpe ma, ndai kaw tsun da ai lam nga ai. Dai hta Hebre laika daw kaba 5 kaji 12. Hebre 5:12. Kaning rai nme law, aten hpe yu yang, nanhte shara tai ram manit dai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta shawng na ga kanu hpe pyi, marai langai ngai e nanhte hpe naw sharin ya ra ai myit dai rai nna, ja ai lusha hpe n ram ai ni, chyu sha daw lu ai ni, tai na, tai nga myit dai. Ndai Ehpesu laika kaw mung, ma chyangai zawn kadau kadak hkrum ai, kadau kadak hkrum ai. Anhte mahtang gaw, ma zawn naw hkum gaw kaba wa, rai timung e, wenyi myit masin gaw ma zawn sha re ai majaw gaw, ya n re yang shalu mat, ya n re yang pawt, i, ya n re yang tinang ra ai lam n hkan ya yang, pawt, hkrap, re ai baw, byin ai, nga tsun nga. Ngai hpe tsun nga. Rai yang gaw, chyu sha naw lu ai, chyu sha naw lu ai. Masha gaw kaba, hkum ma gaw kaba, chyu sha naw lu. Chyu sha naw lu ngaw ra, bu kaw na nga chyu lu lu re, dai hpe tsun ai n re. I, dai tsun ai n re. Shat gaw n sha, dai chyu sha lu, dai hpe tsun ai. Ma ngai zawn chyu sha lu hpe tsun ai. Tsun mayu ai gaw, wat, punghkaw hte hkaw hkra hkra, myit set set, i, apra asak gaw myit set set, lawng gara hpun, du kaw wa yang gaw, nu bu gali da. Kai kaning rai na, i, Shakya kya gaw mana maga, kanten hkyeng ni mana maga, late ni mung hpa baw, ayawng hte hpa hte. Kara ra mung hpa baw, nya baw. Kai, du kaw gaw nu bu bai gali da. Nu lingti bai chyup hkawm, mihta jawn hkawm i. Hka kaning rai na dai hku nga yang gaw, dai ni masha hpe nanhte yu de yang, nanhte myit hta ai hkra hku rawng ai. Kai. Dai hku byin taw chye ai da. Dai hku byin taw chye. Dai gaw hpa baw ta? Tinang myit dai hku n byin jang, pawt i, tinang a shara kaw manang wa grau na galaw ai zawn zawn rai jang, manawn pawt dai gaw, mi ya tsun ai, grak ngan ai myi set set na, nu bu gali da hte, n-gup mun pyi naw gaw ning rai hkra i, n-gup mun pyi naw gaw wa na sumraw ma she manai hkra na, nu bu wa gali da na wan rai hkawm i, dai hte bung na, ke, Karai Kasang yaw yang ngai yang galang lang nu bu magali hkawm nga kun n chye. Ngai galang lang dai dum ai, tu shan aw law ai KBC ukahta nga galaw na i. Kalang marang anhte dum ra hku re, anhte yawng gaw dum ra hku re. Nawku hpung hpe anhte jawm gaw de ai. Shagrin jat na, ndai hta e yawng shawng lawm nga lam rai nga ai. Ya anhte lai wa sai ten hta e, nang gaw anhte workshop kadun mi galaw ai. Dai gaw anhte komiti ni hpa ni mung shagrin ma hte shagrin ai. I, ndai mung anhte galaw ging na, galaw ra ai hte du na galaw mat wa re. Ya dai gaw mung, ngai anhte ni e gaw hka, hpyit kau sai gaw, n ra sai rai nga ai, jawng mung n sa ra sai gaw, i, anhte komiti gaw hpyit kau sai gaw, hpa n ra sai gaw, hpa n ra sai, nanhte nga ai ni, chye ai ni, galaw manu ya gaw, nga ai mung, nu bu gali ai sha re. I, komiti zuphpawng gaw, ngai tsun ai nanhte n chye na hkraw nga ai, ngai tsun ai, ngai dai hku tsun mi, ngai tsun ai, nu bu gali ai sha re. Nang kaning di dang hkum na, ngai kaning di dang hkum na. Dai majaw gaw, Ehpesu 4:11, 15 hta tsun da ai, dai rai sai. Hkristu a hkum hpe shagrin jat na yawng, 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 maren sha jawm gun na, yawng shang lawm na. Lata mung lata hku shang lawm na, lata kaw pyi naw gaw, yung hkyi mung yung hkyi shi, hpa tsun, hpa n ahkyak ai zawn rai tim nang, lama ma manat yang, ndai hte sha manat yu, n-gun n rawng ai law, ndai wa, hpa gaw n rai n rai san ai, ndai hku manat yu le, n-gun n rawng nang, lama ma manat hte manang hpe ning de hte nang gang hkat yu, nang ndai hku manat ai wa sum ai, ndai wa n lawm ai majaw, ye. Ndai wa gaw anhte buga hpung kaw na grau n chye wa, lami mau mau re re rai na i, shi ahkyak ai she mung, lawm ra nga ai, ahkyak ai, ndai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte Hkristu a hkumhkrang hpe e shagrin jat ai lam hta, ma chye ai zawn n rai. Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai ndai nawku hpung hkam kaja jang she, kaba wa ai gaw, hkam kaja jang e kaba wa ai. Nkau nawku hpung ni, kaji ai ten kaw na hkam n kaja, lawan tsi kaw ra, tung e na tsoi wa, tung e na tsoi wa, nawku hpung nkau tung e na tsoi ai. Kawn gaw titi de i, lagaw gaw n daram sha i, ga ga gaw manam ga bai chye law dai le, ga ga gaw grai chye law, hpa masu ting n mai le, asawng mung n mai ai dai le, he, ngai asawng nga dai, kan gaw tip hpa de ma rai tim, chye law shi mung, tung e na tsoi ai ma ne tim, kung sai gaw shi gaw, gara hku ngu ting asawng da ting n mai, nta gan sin shangun na mung i, ating hpa gaw akyu gaw n rawng, sha sha gaw manam ga sha ram n hpum wa i, labawp mung n daram, magyi mung n daram, lahput mung n daram sha i, ding yang re ai, rai nga. bawnu hta hkra wa ai, jasat jasa lam hta n-gun yawm wa ai, ning re nawku hpung n byin hkra, dai ni anhte gaw, anhte nawku hpung hpe gawde rai. Ndai aten hta e nang hpe ndai shara kaw nga da shangun ai gaw, ndai galaw na matu re ai. Ndai galaw na matu re ai. Hkum yen, yen ma, yen ai ma, nu bu gali sha re. Dai, shalu ai ma, dai hta re, anhte dai dum ga. Nu bu gali ai aten gaw lai sai. Moi hte re gaw, lai sai. Ya n rai sai. Rai timung e, anhte nawku hpung kata kaw e, jawm gawde ai ngu hta shada gaw, tsawra myit hpe madung dat na anhte shading sharai ra, hkam la ra, kadai mung n hkum n tsup ai, hpung up sara wa hpe mung tsun shading sharai ra, tsawra myit hte, shadan nhkan hte ahpyak ai dai hku n re, tsawra myit hte, hpung ningbaw, amu madu, kadai kaw madu, yawng hpung masha shada da maren sha, tsawra myit hte shada tsun shading sharai n-gun jaw gawde ra ai. Dai she, anhte nawku hpung gaw hkam kaja ai nawku hpung byin wa na, hkam kaja ai jang she ndai nawku hpung gaw n-gun rawng na, n-gun rawng jang, rawt galu kaba wa na re. Hpun gaw hkam kaja n-gun rawng jang kaba wa ai, asi si wa ai. Anhte asi law law si ra ai, TKBC. Kaga Karai Kasang hpe n chye ai asi law law si wa ra. Anhte kashu kasha ni hta asi law law si wa ra. Hpa majaw, Yawhan 15:16, nanhte ngai hpe lata la n rai, ngai mahtang nanhte hpe lata la, dai majaw nanhte asi si ra ai, da, si si ra ai. Ndai re. Anhte asi ni grin ra ai. Anhte asi ni akyi aka si gaw grai si di sha nang ai mung n lawm. Hpa di na, n mai ai. Hpa chyum n pru asi dai. Hpun kaja ai kaw, asi kaja ai ndai gaw, anhte a matu, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang shagrin jat na kaw, ahkyak ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte ndai kaw nawku hpung gawde nga ai gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw ai matu n-gun la shara, amyu sha lam ya na matu n-gun la shara, anhte gaw hkumhkrang hta hkam kaja let galu kaba wa ra ai zawn, anhte nawku hpung gaw hkam jan lu na lam mahkra hte n-gun hte hkam kaja let galu kaba wa na matu ahkyak ai. Nye sara ngai hpe langai mi tsun ai nga ai. Shi gaw ngai hpe, anhte hpe hpa baw tsun ai ta? Nawku hpung ngu ai gaw da, htau kawk hte bung ai. Ngai htau kawk nga anhte Myen hku, Myen mung nga ai masha gaw htau kawk ai n ra le. Li gaw a laga lek lu kau nga ye. Ku bep bep yet de lek lu kau myu nga ye. Ating dai nye sara dai wa gaw, shi gaw maigan masha de, nye sara wa gaw, htau kawk hte shadawn ai yaw. Htau kawk hte shadawn ai. Gara hku rai ta nga shi sang lang dan ai. Htau kawk ngu ai gaw da, hkawm ai n lawan ai. Step grai jaw da yaw, htau kawk hkawm ai le. Shi kabye sai kaw n shut ai da. N shut ai. Bye, nawt, kabye, sit, kabye, sit ai. I dai hku. Kabye let shi sit ai gaw, htau kawk gaw n shut ai, da yaw langai. Lahkawng, htau kawk gaw hpyen du sai nga hte maren, baw mung shang mat ai, lata mung shang mat ai, lagaw mung shang mat ai, nmai mung shang mat ai, tsim sha kata kaw myit hkrum ai hte rawng mat ai, da. Htau kawk. Dai hpyen du yang e, agung alaw hpyen du yang e, shada rau sha kahkyin nna, myit shabawn kahkyin la na, myit jahkrum la ai n re sha, hpyen lama na du nna, lagaw lama pru wa yang, lagaw dai katut sha na re. Dai ni anhte law law katut sha ai. Dai majaw gaw, yawng shang, n mai du hkra shang, baw mung shang, lagaw ni yawng shang, madat yu na hpyen rai sai, anhte gaw hkrak rai sai, n nga sai, agung alaw hpe anhte dang sai nga jang, baw bai pru wa, lata bai pru wa, lagaw bai pru wa, nmai bai pru wa, angwi sha hkawm let bai shawng de sa mat wa ai. Nawku hpung ngu mung lata dai, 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 dai nga n galu kaba wa ai. Dai hku shada da loi loi tsun na ra rawng let kayin de sa mat wa re. Madu na mung dai hku byin na sha re. Rai timung e, anhte hta agung alau hkrum jang gaw, baw sha shang na lagaw ni gaw kam mara n re, htau hkawk gaw. Lagaw ni gaw yawng sha mat baw wa nga taw ai n re, baw da, lagaw da, mahkra shang na shim sai, safe byin sai, nga jang she, yawng gaw bai pru na bungli galaw let sa mat wa re. Dai hte maren, dai ni anhte a nawku hpung ndai mung, ndai hku na anhte chyawm sa ga. Nanhte yawng hpe grai kam sai. Jinghpaw Mawhka Lubung Ginjaw yawng a gawng malai hku da mung, nanhte hpe dat da lam rai sai. Grai kam sai, dai wa hpe hta tsun ai hte maren sha, anhte hpe gaw laksan lata lanat dat ai re, atsam rawng ai majaw dat ai re, n-gun rawng ai majaw dat ai re. Ngai, KCBC kump tsun ai, gwi-e majaw ma nanhte hpe dat ai re. I, rau gaw ngai kadaram tsun da, kadaram gwi-e nanhte, anhte mung kaw nga ni hta nanhte grau gwi ai, grau atsam nga majaw grau gwi ai, gwi ngu ga atsam nga majaw re. Immigration e sa, wa nu, n wa ai, gwi ai rai nga, myi man pyi jahtat gwi ai i, oh, hpa baw, i, ngai ra gaw n tsun gaw ai naw nga, hpa baw, nanhte Japan mung hpe nanhte hpan ai re i, Karai Kasang hpe hpan da ai, i, Karai Kasang hpe hpan da ai re majaw gaw, gara kaw ting mai nga ai, i, ndai hku gwi ai, dai majaw nanhte hpe Karai Kasang san la ai. TKBC hpe hpaw de shun ai, gawde da shun ai. Ndai hpe anhte gaw grai ahkaw ahkang kaba la nna e, shada myit shara let, shada myit jahkrum let e, sadi ra ai gaw, nawku gali ai kadai mung n lawm hkra rai nna, healthy church, hkam kaja ai nawku hpung byin tai na, grai galu kaba wa hkrai hpe e jawm gawde ga. Ngai gaw shang lawm ai hpung masha chyinghpan yawng, Karai Kasang kaw na lamu hkawat chyinghka hpaw na atsam jaw na re, chyeju jaw na re, ngwipyaw ai chyeju jaw na re, galu kaba wa shun na re, mungkan hta dan dawng hkra rai lu ai chyeju Karai Kasang nanhte hpe jaw lu ga, ngu na anhte hpe n-gun jaw law, chyeju kaba sai. Dai ni na anhte yawng na la hkam la ai hte maren, hkam kaja ai nawku hpung hpe e gawde gaw sa wa na matu, anhte hkum ngau shagu gaw tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga let, shada bawp hkalum nna, shada shagrau sha-a hkat let, shadum jahprang hkat let, anhte hkam kaja ai nawku hpung hpe e gawde sa wa na matu, dai ni shara gaw anhte hpe e yawng hpe e shadum jahprang let n-gun jaw ai. Dai hte maren, anhte yawng hkra hte mung, Hkristu ngu ai baw hta e anhte hkum ngau shagu gaw, kabu gara ai hte rawt jat galu kaba let anhte hkawm sa wa ga, ngu na matut na yawng hpe mu, shara tsun ai chyum mungga hpe mu nachying chyeju dum kaba let anhte shakut sa wa na ga ai. Matut na hkum ngau shagu mu, lahkrip ra ra rai na anhte shakut sa wa na lam hpe e n-gun lu sai hte maren, anhte shawng lam hpe hkam kaja ai nawku hpung byin tai lu na matu hkum ngau shagu shang lawm ga, ngu na yawng hpe mu n-gun ga saw dat mayu hku re ai, chyeju kaba sai.